Uhay mga kapobre. So niata tiri ko man sa Juan Boulevard diya sa mga gulayan diri Dapita. So amok diri mga baliga nila guys. So dari sila. Diri mo mamalit kay daghan diri. So shout out ini kang Juan taga-adlay ini siya. Stilan. Taga-adlay. Ay taga-adlay yo. So na busy siya. Taga-adlay. So shout out dari Kuya ni Justin Mang Limos. Shout out. So dari sila kaman. Shout out eh. So dari Santi, auntie ni Justin. So shout out sa inyo mo te. Dari mga boy, mga dagcoers. Adyo mo kaulaw, palit na mo. So ulaw-ulaw pa man dari. Oh, dili ra mabagtan diri sa Boulevard. Oh, pare na mo diri kung dagutom mo, palit mo diri kay mga lagmi diri mga sutan no. So amor. So amor to. Salamat. Creators.